Kapanyausan para karing kakasal. Kekatamu la pung yabe karing kekatamung panalangin ding magsadyang tanggap king sakramento ning matrimonyo. Mr. Justin Pineda, a manuknangan Balibago, Angeles City, at Miss Stacy Rose Roque, manuknangan Anunas, Angeles City. Makatakdang kasal king February 28, 2026, a maganap San Ignacio de Loyola Parish, Manibaug, Porac. Mr. John Matthew Caluilong, a manuknangan Kalsadang Bayu, Porac, Pampanga, at Miss Carmela Perez, manuknangan Malabanyas, Angeles City. Makatakdang kasal king March 8, 2026, a maganap San Ignacio de Loyola Parish, Manibaug, Porac. Mr. Lester J. Ocampo, a manuknangan Manibaug, Paralaya, at Miss Makia Kayla Liban, manuknangan Capas, Tarlac. Makatakdang kasal king February 21, 2026, a maganap San Ignacio de Loyola Parish, Manibaug, Porac. Mr. Alvin Cordel, a manuknangan Guiguinto, Bulacan, at Miss Fredelin Enriquez, manuknangan Manibaug Libutad, Porac, Pampanga. Makatakdang kasal king February 8, 2026, a maganap Virgen de los Remedios Repository Chapel, Arzobispado de Pampanga, San Jose, City of San Fernando, Pampanga. Nung ninuman pu kekatamu ing ating balung nanumang bage o pamikatagun a malyaring maganap, maging sumbagal king kasal da ring mesambit la, sukat tamu pung agad ipabalu king kura paroko o king opisina ning parokya. Idaun taya pu ing misa ngeni para king kapasalamatan da ri Sita Celis, Erwin Dizon, Garcia family, Ocampo family, Benedicto family, Garcia family, Dan Concepcion, Mrs. Merlita Aladin, Mr. and Mrs. Estelito Baluyut Jr. and family, Mr. and Mrs. Jensen Evaristo and family, Mr. and Mrs. Alvin Miklat and family, Harold Valencia, Daisy Garcia. Para king special intention da ri Encarnacion Bernardo, Mr. and Mrs. Jesse Salak, Grace Santa Ana, para king birthday nang Hostin John Gomez, para king quick recovery nang Iris Pangan, Isaiah and Arizon Miklat, para king complete healing nang Elena Cortez. Para king death anniversary da ri Jesus Sunga Sr., Tasing Aquino, Miguel Rivera, second year death. Para king kaladwa da ri Among Pax Lansang, Among Aris de la Cruz, Among Pedro Puno, Among Felipe Manalang, Among Pedro Jaime, Among Jose Narciso, Among Emigdio Tuaño, Among Chidolfo Tantengco, Among Rustico Cuevas, Among Leonard Flores, Among Elmer Simbulan, Leonor, Noli Sr., Josephine, Joselito, Zacarias, Corazon, Rosario, Nicolas, Feliciana, Priscila, Patrocinio, Gloria, Pasita, Crisanto, Maria, Carmelita, Emilio, Luningning, Nestor, Fernando, Corazon, Romeo, Angelino, Rodolfo, Carmen, Erlinda, Ramon, Consolacion, Crislin, Glenn, Arnel, Fernando, Teresita, Rosana, Edison, Benjamin, Rita, Lino, Maria, Edwin, Eduardo, Juanita, Segundina, Javier, at ding maldang kaladua king purgatoryo. Talakad tamu pu. lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing sala ning Banal a Espiritu, manatili ya kekayu ngan. At keka anti murin. Pakamalan kung kapatad, makatipun tamu kaniting banal a Eukaristia, king kafiestan ning kekatamung patu pakamalan, ing Santo Niño. Ing debosyun a malapit king balang metung kekatamu, pablasang itamu ngan dinalan king pangaanak. At ing panagkat ning Ginu kekatamu king sana e mababating ing panlalawe na ning metung a anak king balang metung, ban ing Dios kilalanan taya anting malugud at mapagmakalulung Ibpa. Ba tangan pung maging karapat-dapat, sisian tala pa at panyawad talang kapatawaran ding kekatang kasalanan. Ikang mituburan ban pakayapan mu la ring palpikasalang sisisi, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang dinatang ba mu lang ausan sumisi ring makasalanan, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang mamilatan wanan ning Ibpa, ba na kaming patawaran, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, ing bugtung a Anak mu, akilala mi ya sanang antimong Dios, agyang busal ning kalukan ning pangatau na, at samban mi ya antimong Ginu ming lubus mayupaya. Lipat ding kenan ning kamusmusan na, atularan mi ya sana, kambe ra ding pusu ming pangapnung katapatan. Saupan mu kami naman tanggap matula king pamagari na busal mi, kambe ning aligaga ning metung a musmus, at pangintuliran mu kami sanang tanggap king ablas a pengaku mu karing mapakumbaba. Iti ngan pu aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Ding taung maglakad king karalumduman, menakit lang maragul a sala. Ding manuknang king labod a kilaputan ning pisak a kasing dulum ning kamatayan, miyaslagan la king sala. Degul meng lakwas ing bansa, digdagan mung lalu ing tula na. Matutula la king arapan mu, antimo nung makananu lang matutula ring tau king panaun ning pamamupul, antimo nung makananu lang magsaya ring migwagi neng pirarakayanan da ing asamsam dang pibandian. Pablasang ing paud a pupusanan da, ing mabayat ing tambayuk king pagora, ing pamaruk ning manalipusta karela. Pawa mu la ngan sinintang deti, kalupa ning depatan mu kanitang panaun na ning Madian. Pablasang ding sablang botas da ring makigyera a mamarap king labanan, at ing sablang susulud da king daya mimansahan, madapug at matampus ngan king api. Uling ipanganak ya busal tamu ing metung a anak, ing metung a anak a lalaki, mipagkalub ya kekatamu, mipatung karing pago na ing pamanibala, anti ya keni ing lagyung ibie ra kaya. Makapagmulalang Talausuk, Mayupayang Dios, alang anggang Ibpa, Prinsipe ning Kapayapan. Maleparan at laganap ing pamagari na, busal ning kapayapan a alang kapupusan. King trono nang Aring David at king kayarian na, patatagan ne at patibayan king pamanukum nang e mangabiran at king pamakatuliran na, manibat king kasalukuyan angga na kapilan pa man, ing masigasig nang lugud ning Ginung lubus mayupaya, daptan na at daptan na iti. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo king kapulungan karing Efeso. Mipuri ya ing Dios a Ibpa ning Ginu tang Jesucristo, a migkalub kekatamu king uli ning pangayagum tamu kang Cristo, king sablang kalam a espiritual ning banua. Bayu ya pa melalang ing metung sikluban, pinili na na katamu king kapamilatan nang Cristo, bang maging banal at alang dungis at ibie-bie kitmuan lugud king arapan na. Telagan na na kanita pang minuna, ing ampunan na katamu antimong anak na, king kapamilatan nang Jesucristo, iti ya ing malugud nang parasan at sarili nang kaburian. Ban ding sablang burian da ing maligayang grasya a malam na pigkalub kekatamu king pangayagum tamu king pakamalan a Anak na. Iti ing sangkan nung bakit manibat kanitang abalitan ku ing pamanyalpantaya yu king Ginung Jesus at ing lugud a pepakit yu kareng sablang banal, aku e ku selanan misan man ing pasalamat ku king Dios alang-alang kekayu. E ra kayu kakalingwan king panalangin ku, at aduan ku king Ibpang maligaya, Dios ning Ginu tamung Jesucristo, king pagkalub ne sana kekayu ing Espiritung babie kabiasnan at pamanalinting king lalantad ning Dios, bayeng akwang lubus akilala. Ibuklat na la sana reng kaisipan yu, ban na lang taglusan king sala na. Kanita akit yu nung nanu ing kapanayan a yayaus na kekayu. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing amanu mikatawan, mibie-bie ya busal tamu, karetang tinanggap at meniwala kaya, binie na ing karapatan a maging anak na la ring Dios. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasang ibat king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Kanitang oras a ita, lepitan de ring alagad i Jesus, kukutang da, "Ninu ing pekamaulang dili king kayarian ning banua?" Inya minaus yang metung a anak a malati at telakad ne king arapan da at ngana, "Tandanan yu ini, nung e kayu magbayu ugali at maging kalupa da ring anak, kapilan man e kayu milub king kayarian ning banua. Inya ing pekamaulang dili king kayarian ning banua yapin itang biasang magpakumbaba at maging kalupa na ning anak a ini. Ninuman ing tatanggap matula king anti kaniting anak alang-alang kanaku, aku ing tatanggapan na. Panginlagan yung e ye lilibakan ing metung karing mangalating deti, uling sasabian ku kekayu, ding anghel da karin banua atilu kapilan man king arapan ning Ibpa kung atyu banua. Uling ing Anak ning Tau, dinatang ya ba na lang iligtas ding mebating." Pakamalan kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Tandanan yu ini, nung e kayu magbayu ugali at maging kalupa da ring anak, kapilan man e kayu milub king kayarian na ning banua. Imaginan ke pu ing paring mataba. Nung ngening Dominggung piesta ning Santo Niño, linakad ya magumpisa ketang pasbul, papunta kening altar, maka-diaper ya mu. Lawen yu na, maidi kayu, ne pu. Ala pin tasang susulud nung e mu ing maka-diaper ya. At kaybat, balu yu pu retang keng water dispenser, detang bote. Kaybat, dininan deng tsupun. Tsaka ne tatalnan. Palage ku pu magulu ta keni, e. Sabian yu siguru, ay, memuri ya ing paring mataba ngeni, e pu. Ala ning buri nang sabian ning Apung Ginu, maging kalupa da ding anak a mangalati. Pero e taya kakalingwan itang mumuna, magbayu ugali, ngana. So, ing buri nang sabian ning Apung Ginu, kalupa ning anak, e naman kalupang literal, miblas kang anting anak, o kaya isip anak ka. Nune, dapat ugali kang anak, ampo pang panlalawe kang anak. Nanu wari ing ugaling anak? Ing anak pu e wari pagmulalan nang, "Ay, santing na," ngana. "Ay, bayu ya." Nya pin pu nakanyaman mag-magic karela, ne? O, ini barya na mu. Kay balag niyang makanyan. O, ala ne, ala ne. "Ay, wa," ngana keka. Mangapamulala yang mangapamulala ing anak. Atin mung ating sorpresa kaya. Atin mung ating bayu kaya. Ita mu kasing matua ning kay maralas daramdaman tamu. "E, balu ku ne yan. E, ikit ku ne yan. E, dimdam ku ne yan," nga mu. Nya pin, e gana-gana, balu mu na, ikit mu na, dimdam mu na. Ala nang bayu keka. At nung ala nang bayu keka, gurang na ka. Bisa kung gurang. Alang bisa metung man kekatamung maging gurang, uling kaybat na ning pangagurang mu, mamanyas na ka, ale? Bisa ka kanta, ali ka. We want always to stay as children. Bisa tamu maging anak. Nya pin pu potang darakal no reng kekang gulis keng kanuan, migaganaka ka e. Potang alimbawa, babalag ne ing lupa mu, babalag no reng takde mu, Ginu ku, medyu migaganaka ka, buri nang sabian, tutua na ka. Pero what does it really mean? Nanu ing buri nang sabian ning Apung Ginu kekatamung ugaling anak, panlalawe anak? Nanu ya ing anak? Sabi ku pin kekayu, e gana-gana pagmulalan na, e gana-gana bayu kaya, e gana-gana alang pakundangan at ala pung takut na arapan. Nya pin pu ing metung a anak, e wari, potang, alimbawa, oras pamangan. Mangan ta na, nga mu. Isipan na ning anak, nanu kaya rugu ing pemalengke nang ima ku? Nu ya kaya rugu kinaruang pamalengke na? Nung yan ing isipan ning anak, masyadu neng matua yan. Ali, basta ing anak, inaus me mangan na ka, lukluk ne. Balu na, atin yang kanan. Inisip nang, "Nakayaru, ala ke mang natang kanan," ngana. Ali, balu na, i ima na, i tatang na, atin makayapag para kaya. Balu na, e ra pa buste ning dumanup ya, ne pu. O, yan ing anak, balu na, e ne paranupan ning pengari na. Nung yan ing ugali tamu king Ibpang atsu banua, e na kata paranupan, o na pigaganakan tamu, ne pu. Kalupa ning metung a anak, ala yang kapigaganakan. Makanyan mu naman pu, ing metung a anak could explore, ne pu. Nya pin neng kai, potang akit me, manik ya keng matas, "Ay, ay, ay, manabu ka ken, manabu ka ken," nga mu, ne pu. At kaybat, anak ang karakal a pitatakutan kaya, tiki meng sinimba, ane gulu, at ne sigla, nang sabian mu, "E ka masigla, e ka magulu, mimua ing pari keka," nga mu. Aku nga, aku sasangkanan yu, liwa man aku mimimua. Ikong mimimua, e, ne pu. Kay pa matakut da ka pa, e. Akakit me ita, palub na ka ketang atsa nang maragul a ita, ngana. Ay, Ginu ku, aku pu, e ku pagpengamuanan deng anak, ala ku pang balung insidente, 30 years na aku keng pangapari. Ala ku pang kimuanan a anak, yang magulu ya pa ken, yang pang memangulisak ya ken, agyang pang memangaga ya ken, e ku sabian palual ye, dimdam yu na ita. Ali, ne pu. Kasi paburen ke. Tsaka ku nya pangadi. Misakab ka sana, ngaku. Ali, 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 ali. Joke ya ita. Pero, neng kai, we want, akit mu keng anak, would explore, ne? E ka pumunta ken, misakab ka. Pute me paburen. Let children be children. Paburen mu ing anak maging anak ya. Mapag-explore ya. E tatakut. Ing tau, ing matua, gad na sabian, "Ay, pota manasakit ku. Ay, pota manabu ku. Ay, pota makanini, nakarakal ay pota. Pota pa ita." Ing ngeni yang pisasabian, ne pu. O, yan ing amanua na ning Apung Ginu kekatamu, let children be children. We are children of God. E na katamu paburen. Nya pin, let us explore new things, ne pu, bayung paralan, bayung avenues para king kekatamung growth, bang kanita dagul tamu pa. O, yan ing amun na ning Ginu kekatamu, panlalawe ugaling anak. Atin pu kekayu, linapit ing kayang grade schooler at sinabi na, "Oy, ma, mitas na naman ing matrikula, makananu ta kanyan?" We, basta balu na, aldo-aldo lulub ya keng eskwela, ne pu. Balu na, ing ima would always provide. The father would always provide for their needs. O, yan pu ing anak, ala yang dakal a kapigaganakan. Tayu pu pansinan, o ba't tutua tamu? Kasi nakatakarakal pigaganakan. Makananu ing bukas, makananu ing next month. Aro, Diyos ko, reng kanakung utang, nga mu, potang den na rin lilub kekatamu. Ay talagang tumua ka, ne pu. Atin pung metung, minsan keng radyu, mag-drive ku, dimdam ke mu, nganang sinabi, keng paman-Inglis na, Kapampanganan ku nya mu. Ita mu kan mengari tang bunga. Dapat kanu, lalawen me ing sarili mu parati anting bubut. Bubut, e pa pu malulut, ne? Bubut ka. Bang kanita, datang ing aldo, lulut ka, ne pu. E mu isipan parati ing ika malulut na ka. Uling nung malulut na ka, datang ing aldo, buluk ka. Masira ka, ne pu. Bisa ka kanta. Ali, o yan pu ing amanua na kekatamu ning Apung Ginu, maging anak, agyang ing Ginung Jesus, meging yang anak kalupa tamu. Nya pin pu lawen me ing Ginung Jesus keng Santo Niño, ne pu. Uling ala yang kapigaganakan, ala ya pung dakal a isipan, ala yang dakal a pigagap, ala yang stress, ala yang pressure. Pansinan me, anak ya, pero ya ing magdala king, lawen itang bandang kaili. Na ing dadala na. Ing yatu, mayan ya ing yatu para kaya. Ikit yu ne pu ing Atlas. Ikit mu ne ing Atlas. Kilala me ing Atlas. Ing Atlas pu ya pin itang matuang pupusanan ne ing yatu, ne? Huy! Wa pin. Len ming matua, uling ne karakal a pigaganakan, pasan ko ang daigdig, ngana. E mabayat yan. Mabayat ya uling ika mismung pepabayat kanyan. Pero king ugali ning metung a anak, kalupa na ning Santo Niño, tatalnan taya ing yatu. Mayan ya iti para kekatamu. Bakit? Uling, there is a God who is a Father to us, metung a Ibpa, who will provide for us, who will take good care of us. Kikilalanan taya ing Ibpa, anting e na katamu paburen uling pakamalan na katang anak. Nung ining kekatamung relasyun king Ibpa, e talagang kekatamu ya ing kayarian na ning Dios. Amen. Pasyag taya pu ing kekatang kasalpantayanan, sasalpantaya ku king Dios Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua ampong yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu. Pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Nuan a Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie. Pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu king Ginung Jesus a makaintindi kekatamu, kambe ring sabla tang pamangailangan, at ngatangan pung sumabi keya, Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Jesus, panuanan me ing kekang Iglesia, ipasiag na sana king mipnung kasimplian at kababan king ika ing migligtas ming Ginu, a makanyan man malapit karing anggang magtulap keka. Manalangin ke keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Ginu, panuanan mu la ring sablang anak. E mu ipaintulut ing ding pengari ra o talaingat, paimburisan da la o ituru king dewakan. Manalangin ke keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Ginu, panuanan mu ring anggang kayanakan. Kasian mu la at saupan maging migit kawangis mu, kapamilatan ning pamaging taung mabibie, e mu bukud para king karelang sarili, nune para karing aliwa. Manalangin ke keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Ginu, panuanan me ing kekaming bansa, papanatilian me ing balayan mung parating tapat keka, uling balu ming kaluguran mu kami, ipaintulut, ipayabut mung lingapan mi la ring kalulu at ding maina, at saupan mu king matad, katuliran at kapayapan karing sabla. Manalangin ke keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Ginu, panuanan mu la ring kekaming komunidad, bustan mung mikapamisanmetung busal mi. Metung a espiritu ning pamananggap king metung at metung, at kapatawaran potang magkamali kami. Manalangin ke keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Ngeni, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginu, mayap ing kayabe ra ka, papanatilian mu kami king lugud mu, ngeni at manggaman king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampong ikaligaya ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, kambe ra ding pusu mung mangapnung tula at ning mabie ming kasalpantayanan, pagnususian mi la king aldo iti ring misteryu ning banal nang kayanakan ning Anak mu, a meging taung kalupa mi. Iting sakripisyung gagampanan mi bilang karampatan a kapanyamban keka, lubus na kami sanang ilapit keka. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampong matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat ampon makakabus ing purian ampon pasalamatan da ka kapilan man ampon nukarin man, O Ginu, banal a Ibpa, Dios a malugud ampon maganaka, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. King pamagmasusi mi kaniting banal a misteryu, paniwalan mi king pepakilala na ing e mayayakit a kadiosan, inyang kimkunan na ing payayakit ming pangatau. Antimurin, ya a mibait bayu pa ing sablang panaun, migmula yang pepasakup king mismung panaun, ban king pangatau na, isubli na king ganapan ing sablang melalang, at ausan neng magbalik lalam ning pamagari mu ing taung dinayu na keka king kasalanan. Inya ngeni, kambe ring sablang anghel, parangalan ampon pasalamatan da ka king mayubung pamagmasusi, ngami ngan pupuri. Banal, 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 banal a Ginu, Dios na ring upaya, banua't yatu, mitmu ya king kekang ligaya, Hosana king kakatas-katasan. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu, Hosana, Hosana king kakatas-katasan. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu, Hosana, Hosana king kakatas-katasan. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan, uli nita ipanigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la at para kekami, gawa na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa kanitang benging mipagtaksilan ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailas at kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne at dinwang ne karing disipulu na at ngana, kuanan ye iti ikayu ngan at mangan kayu kaniti. Uling iti ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu, pepasalamatan na ka at pinuri, dinwang ne iti karing disipulu na at ngana, kuanan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti. Uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu't alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ding kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo mebie ya, i Kristo datang ya pa, i Kristo mete ya, i Kristo mebie ya, i Kristo datang ya pa, king taptang panaun. Inya ngening gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampon ing pangasubli nang mebie, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king meto yatu ban miganap ya sa king lugud. Kambe nang Leo, ing Papa mi, Florentino, ing Arsobispu mi, Paciano, ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie. King pakalulu mu, idala mu la ding sablang meangu na bie ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, kambe ring nuan a apostol at ding sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ning panaun, apurian ampon apaligayan da ka sana king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na ampon keya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampon ligaya keka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Anting anak nang pakamalan ning kekatang Ibpa, maus ta pu king panalangin tiru ning Ginu. Itamu ngan pu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. mipamintuan ing lub mu, ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan. Kabang panayan ampon pagsadyan ming panyatang nang mitmung ligaya ning Talapangabus mi, i Jesucristo. Ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya mangga man king alang angga. O Dios a Ibpa ming Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu. Layun meng pamayapan ampon pisanmetungan agpang king kaburian mu, ikang mabibie ampon magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili ya sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Peace be with you. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot kesming amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sa at isadsad angga king bie alang angga. Amen. Siklaud tala. Itangan pu. Soul of Christ, sanctify me. Body of Christ, save me. Water from the side of Christ, wash me. Passion of Christ, give me strength. Hear me, Jesus. Hide me in thy wounds that I may never leave thy side. From all the evil that surrounds me, defend me. And when the call of death arrives, bid me come to thee, that I may praise thee with thy saints forever. Hear me, Jesus. Hide me in thy wounds that I may never leave thy side. From all the evil that surrounds me, defend me. And when the call of death arrives, bid me come to thee, that I may praise thee with thy saints forever. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, kaniting Eukaristia, inulu mu ing danup mi. Kambe ning Anak mung mibait king Virgen Maria, pagdulapan mi sanang tuparan kapilan man ing mal mung kaburian, layun mi sanang atalus king ika ing pamatulan mi, kabang susulung kami king edad, king kabiasnan ampon grasya. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk ta pu saglit. Third Sunday pu ngeni pasibayu, second collection na pu ning kekatamung Archdiocese. Akalingwan ke mu pu nanu ya ing beneficiary, saglit mu pu. Nung e ku pu magkamali, Bible. Sige pu, mag-second collection ta na. Larga. Antayu, nukan kekanya nakit tang kai. Second collection for Pro Negritis and Sancta Infantium. Uy, ta pala e, pesakitan mu ku pati. Sorry, sorry. Aku kanita. So, yan pu, and then pu ring kekatamung for second collection. At kaybat pu, kabang mag-second collection, then pu sanang anak, palapitan tala para pu king pamamendisyun. Deta pung anak a isip, pota no pu ne. Then pung kasing edad ku at matua kanaku, balu ro pa pu reng galang-galang. Balu yu pa pu reta. Deta pung busbus keng Libutan, pamieras ing piesta ning Santo Niño. I-bless tala pu reta, uling e la pa makapakinabang ding keraklan karing anak a reti, Ampo pa pu retang pamie tala karela. Yan. Keni pu, lapit pa. Kaybat bendisyunan tala pu reng migdalang larawan na ning Santo Niño. Manalangin tamu. Ginu, panuanan mu sa reting anak ning kekaming parokya a makatagun kaniting misa pati na retang ala keni, ipagkalub mu sana ing pamaningat mu karela, idayu mu la king nanumang sakit at kapahamakan, papanatilian mu sanang makayama karing karelang pengari at maging tula na ning mabilug dang familia, samantalang ila naman pagkalub da ing kagalangan karing pengari at aliwa pang makatua, at papanatilian mu sanang daragul, e mu king karelang pamikakatawan nune king karelang edad, king karela pung grasya, at king karelang pamanisip king mayap at king makabanal karela. Pagkalub mu, O Ginu, ing kekang grasya at ing kekang tula para karening anak a reti, maging tula mi mu naman sana anting metung mung balayan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Panuanan mu la rening tinape a pamie mi karening anak at pagkalub mu sana maging sikanan la e mu king karelang katawan, nune king pamandagul da king karelang kabanalan at pamaglapit keka, ngeni't manggaman king alang angga. Amen. Talakad ta pu, ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bayu ke pu ibie ing bendisyun, atin pung limbun kaybat na ning misa, ne pu. Wera yata kareregalu ku, atin la naman regalu reng kekatamu pung choir, ne pu. Bendisyunan na ko ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kekatamu pung misa midaun ne, ume tana king kapayapan at lugud nang Kristo. Salamat king Dios. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Viva Santo Niño! Viva Pit Señor! Viva ing Anak a Jesus! Deta pung maki-Santo Niño, keni tamu.